Au crépuscule, un petit renard roux du nom de Russet écoutait le vent tout près de son terrier. Chaque soir, lorsque le ciel devenait violet et que la lumière s'évanouissait, son cœur battait plus vite. Il pensait que la nuit cachait des ombres effrayantes. Ce soir-là, il décida de rester dehors un peu plus longtemps, malgré sa peur. Soudain, un ululement doux résonna entre les arbres. Deux grands yeux jaunes brillèrent dans l'obscurité. Russet sursauta et se plaqua contre un tronc, persuadé qu'un monstre allait apparaître. Mais la voix qui s'éleva était calme et rieuse, comme celle d'une amie. Une chouette au plumage tacheté descendit d'une branche et se posa près de lui. « Je m'appelle Sagesse, » dit-elle doucement. « Pourquoi trembles-tu si fort, petit renard ? La nuit n'est pas ton ennemi. Viens, je vais te montrer ses secrets. » Russet hésita, puis hocha timidement la tête. Sagesse déploya ses ailes et guida Russet vers une clairière. Au-dessus d'eux, le ciel sombre scintillait de milliers d'étoiles. « Regarde ces lampions éternels » murmura la chouette. Le renard levait rarement la tête la nuit. Il fut émerveillé par cette mer de points lumineux immobiles. Ils s'assirent dans l'herbe lorsque de petites étincelles se mirent à virevolter autour d'eux. Des lucioles, comme de minuscules lanternes, dansaient dans l'air. Une d'elles se posa sur le nez de Russet, chatouillant ses moustaches. Il éclata de rire, oubliant un instant qu'il faisait sombre. La luciole, qui se nommait Lumi, éclaira le chemin devant eux. « Nous, les lucioles, aimons illuminer la nuit pour nos amis, » expliqua-t-elle. Elle invita Russet à suivre un sentier où des centaines de ses semblables clignotaient. Le renard ressentit une chaleur rassurante. Plus loin, un battement d'ailes inaudible se fit sentir. Une chauve-souris brune surgit et se suspendit à une branche. « Je suis Sonar », se présenta-t-elle en souriant. Russet recula d'abord, effrayé par ses ailes membranaires, mais Sonar lui fit écouter les petits sons qu'elle envoyait pour se repérer. « Ferme les yeux et écoute », dit Sonar. Russet obéit. Il perçut les échos, devinant les arbres autour de lui. Quand il rouvrit les yeux, il riait. « Tu vois, la nuit, on peut utiliser ses oreilles autant que ses yeux, » expliqua la chauve-souris. Le renard se sentit fier d'avoir essayé. Au bord d'un sentier, ils rencontrèrent un hérisson transportant un champignon lumineux sur son dos. « Bonsoir, » grogna-t-il. « Je m'appelle Pic-Pic et je récolte ces lampes naturelles pour éclairer mon nid. » Russet observa avec fascination la douce lueur bleue qui éclairait les aiguilles du hérisson. Pic-Pic les mena jusqu'à un tapis de champignons phosphorescents. Le sol brillait comme un chemin de conte de fées. Russet s'y aventura prudemment et sentit la nuit autour de lui plus joyeuse. Les ombres semblaient danser avec les lumières plutôt que de l'effrayer. Soudain, un chant mélodieux perça le silence. Sur une branche, un rossignol aux plumes brunes entonna une berceuse. Sa voix emplissait la forêt de douceur. Russet ferma les yeux et se laissa bercer. La nuit a sa propre musique, chuchota Sagesse en souriant. Après la chanson, Sagesse invita Russet à partager ses peurs. Assis en cercle avec Lumi, Sonar et Pic-Pic, le renard raconta ses cauchemars et les ombres gigantesques qu'il imaginait. Ses amis l'écoutèrent attentivement, puis chacun lui confia ses propres petites frayeurs. Russet se sentit compris. Pour lui changer les idées, le groupe rejoignit un ruisseau. La lune s'y reflétait et les vaguelettes faisaient miroiter de l'argent liquide. Russet plongea sa patte
et vit des cercles s'élargir dans l'eau. Il aperçut son reflet et sourit à son double nocturne. De l'autre côté du ruisseau, une famille de ratons laveurs jouait à glisser sur une souche. Ils invitèrent Russet à essayer. Hésitant, il monta et se laissa glisser en riant quand la souche le fit tourner. Les ratons éclatèrent de joie. La nuit était devenue un terrain de jeu. Plus tard, un doux halo apparut au-dessus des arbres. La pleine lune se leva lentement, énorme et dorée. Sa lumière baignait la forêt d'une clarté magique. Russet ne put détourner les yeux. Les ombres n'étaient plus noires, mais teintées d'argent. Il ressentit une paix étonnante. Sagesse proposa alors d'escalader une petite colline. En chemin, le vent apporta des senteurs de mousse et de fleurs nocturnes. Russet inspira profondément, découvrant que la nuit avait aussi des parfums secrets et apaisants. Chaque pas le rendait plus confiant. Arrivés en haut, ils virent toute la forêt endormie. Les constellations dessinaient des animaux imaginaires dans le ciel. « Voici le grand renard céleste », pointa Sagesse. Russet observa la forme étoilée qui ressemblait à un renard protecteur. Il se sentit relié à quelque chose de vaste. Une petite luciole enseigna à Russet comment dessiner des formes avec sa propre lumière. Il essaya de faire un cœur en traçant un cercle. Les autres applaudissaient. Ils rirent lorsqu'une chauve-souris fit un zigzag. Les dessins lumineux s'éparpillaient comme des rêves. Plein d'entrain, Russet proposa un cache-cache. Sagesse ferma les yeux tandis que les autres se dispersaient. Le renard choisit de se cacher derrière un tronc, écoutant les pas et les battements d'ailes. Quand Sagesse le retrouva, tous éclatent de rire. Le jeu de nuit avait chassé ses craintes. Pour se reposer, ils partagèrent quelques baies et noisettes. Autour d'eux, la brise fredonnait doucement. Russet réalisa qu'il n'avait pas vu le temps passer. Ses amis discutaient de leurs activités nocturnes et il comprit que la nuit était pleine de vie et d'histoire. Le moment vint de rentrer. Sagesse guida Russet le long d'un sentier éclairé par l'humi et les étoiles. Le renard jeta un dernier regard au ciel étincelant. « Merci de m'avoir montré tout cela », murmura-t-il. Son cœur était calme et ses pas étaient légers. Quand ils arrivèrent près de son terrier, Russet aperçut sa mère qui l'attendait. Il courut vers elle et se blottit dans son pelage. Elle l'écouta raconter ses découvertes. Son regard tendre lui fit comprendre qu'elle avait toujours su que la nuit pouvait être belle. Avant de rentrer, Russet se tourna vers ses nouveaux amis. Lumi fit un clin d'œil lumineux, Sonar agitait ses ailes, Pic-Pic inclina ses piquants et Sagesse hocha la tête. « Nous serons toujours là quand tu voudras jouer dans l'obscurité », promit la chouette. Russet entra dans son terrier, mais avant de s'endormir, il se glissa jusqu'à l'entrée et observa une dernière fois la forêt endormie. Les ombres lui semblaient désormais familières, comme des silhouettes amicales qui veilleraient sur lui jusqu'au matin. Au lever du soleil, il raconta son aventure à ses frères et sœurs. Ils écarquillèrent les yeux en entendant parler des lucioles, des chauves-souris et des étoiles. Russet, fier, promit de les accompagner un soir pour leur montrer à leur tour que la nuit est magique. Cette nuit-là, Russet se coucha sans crainte. Les images de la lune et des lucioles tournoyaient dans ses rêves. Il sourit en dormant, impatient de revoir ses amis nocturnes. Dorénavant, la nuit n'était plus une menace, mais une compagne qui lui racontait de belles histoires.